tũkwatĩanĩa nĩ nake vaa nĩ Bishop, na nĩ Mheshimiwa mũsakũe wa Ilima Ward. Ĩndĩ etawa Bishop Jonathan, nĩwatonyeleela. Na yo tĩimina vaa no ngũmũkũlya yo, ĩvindanĩ yĩĩ Yesũ eĩ mũkũyu vaya mbũanĩ. Andũ etha nĩmeũvoyaa, mevoyaa ũ? Kana ĩvindanĩ yu etha andũ no mavoyaa, mavoyaa ũ kana mamũvoyaa e o mbũanĩ? Nĩwĩsĩ kĩndũ kyu no kĩnzeng'asya we, lakini no thayũ. Wewe na kĩsambo. Ndio ndio wewe. Mheshimiwa wa Mukasa. Amũka nesa. Karibu sana kũũ kwa ene. Na nĩ mũseo. Kana osa mwanya ũũ nĩkethie mwĩthukĩĩsya. Na mwendwa wĩ vala ũĩ. Andũ melĩ maĩ namũkethie inyw'onthe, ma Kyambeke, ma Mwaani, andũ ma Kyamanza, andũ ma kũndũ kwĩtawa Mũsalala, kwĩtawa Kapata Nzou, Wautu, Katĩkomo, Kyakatoni, Matwĩku, Kyamũlinge. Namũkethya na ndasya nĩmwĩkwatĩsya wĩthukĩĩsya mũseo, na nĩnĩsĩ mwaamũka nesa, na nĩnĩsĩ mũkĩlile Vasaka nesa, no mũendee na ũthakya thakya tũmũndũ tũnyamũ tũla mũndũ wĩthatĩiwe, na Ngai nĩũthi kwĩka nesa. Nĩw'o. Mheshimiwa, we ndiasya ũthaithi o nesa. Ũkũu ũthaithi wĩ mũseo. Na nĩwe wĩ na ũtavany'a. Na natavany'a ũvoo kwasya atĩ, ndũkamanthe Yesũ mbũanĩ. O nakwa ndũkamanthe mbũanĩ nũndũ me thĩna wa Klĩsto mokĩle nake. Labda wambĩtĩkĩlya no kwĩsoma samĩthya vaya mwiso mwiso. Ai, ete mina no. Ndũkamanthe Yesũ mbũanĩ. Ĩndĩ ngũlasya ĩ, ĩndĩ andũ melĩ mamew'aa o ũndũ ala angĩ mew'aa, ĩndĩ kwa kwangu ĩmasakũĩte mũthũkũmi wa Ngai akasisya ũvoo wa mbasarĩ. Kwa kwangu ĩmasakũĩte mũthũkũmi wa Ngai na maũka maimwĩa tĩenda maũndũ ma sivitalĩ, tĩenda maũndũ ma malelũ. Ĩndĩ andũ melĩ maiteta mew'aa kaũndũ kangĩ ũkethĩa nĩ ta me special. Yu ũtanu ũla ĩvo. Nĩkwĩntha ũthũkũminĩ wakwa ndĩthũkũmaa nĩkwĩntha nĩkĩa mũndũ. Nĩthũkũmaa nĩkwĩntha nĩkĩa Ngai. Na ĩvo ũkona maũndũ amwe ta yu ũkakunĩkĩla nesa wĩthĩa maũndũ ala ũtũkũnie lĩma mwaka ũsu, kana kũvika vau, nĩ maũndũ makũnĩtwe na andũ myaka 5, kana maemete andũ kũna myaka 5 me kĩvĩlanĩ. Na ĩ secret no ĩmwe, nĩ kana nyie ndina wendi wa syĩndũ sya mwene nthĩ. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ Ngai no ngathimĩte na nzĩa syakwa sya kũmantha mbesa syakwa sya ũya. Kwoou, entha nĩ ĩvia yilĩlwe vala yaĩlĩte, na entha ĩsimiti ũkolokola wayanĩte, na mũradi ũyenda ũilu. Na ve ũmwe vaili ũu, myaka 5, ũla ekwendaa na ũtekwendaa wĩ vandũ vake. Nũndũ nĩ na waoni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Vaili ũu, ve amwe matew'ĩa nakwa nũndũ wa kwĩntha amamanyĩĩte ũya mbeenĩ. Yu meew'a naĩ mũno mavu moo mate na kĩndũ. Lakini kava mavu kalĩolika kĩndũ, ĩndĩ mwene nthĩ kwata kĩla kyake kĩkĩta kyaĩlĩte. Waona nũndũ we wĩa wa MCA nĩ oversight. Waona yu MCA okĩte ku oversight engineer mũna aite malelũ. Na tũkaisisya twĩthĩa ũũ tyo mũkola ndwambie kũya mbesa sya ene nthĩ. Nũndũ we nĩwĩsĩ Ngai atamba kũilĩĩla engineer moko tangĩwa syĩtwanĩ ya Yesũ. Hallelujah. Fire for fire, more fire. Yes. Na entha ndekwĩw'a ũkakuĩte Mbivilia. Mwe wene mũtĩ, ũũ nũvanga. Na entha ndũkwatĩa nzĩa isu mwei no kũmina. Ũkwasya yo kĩndũ kĩkĩ o mũyo. In fact, it's a very good thing. Na nĩ encourage atavany'a aingĩ makamantha, kana maketya ivĩla ii. Nĩ kana ũkethĩa kando na ũthũkũmi, ona imboya nĩsyatetheesya. Nĩw'o. Yes. Asante. Mheshimiwa, ĩvindanĩ ĩla twaĩ vaa ve maũndũ maingĩ mũno twaneenie, ona mpaka twa oversight county yonthe. Yes. Lakini twambe kũsyoka vaya Ĩlĩma. Ve maũndũ mana twatiie mekũthi kwĩkwa vaya Ĩlĩma. Na angĩ twatiie already nĩmeekiwe. Na kwĩ kũmwe twatiie makĩkwa. Kwa twambe kũsisya, ve sivitalĩ wa, aiye, CTTI ya Ĩsovya. Nĩtatiie watwatha CTTI ĩsu. Mheshimiwa, vavikĩtwe va? CTTI kĩla, ndyaamwatha CTTI kĩla nathanie naisye, CTTI ya Ĩsovya nĩyalokĩtĩtwe mbesa sya kwaka dormitory. Okay. Nũndũ syana ila syĩnthaa syĩ Ĩsovya syumaa vaasa vyũ. Na imwe syĩtembeaa na ũtukũ. Na twoona ve wailu, nũndũ that is actually supposed to be a center of excellence. Makiwe dormitory, matonya kũkoma, ala maumaa vaasa. Yu tũũneena vaa, the foundation has been done, na wĩa nũendee, ndwĩla ũtathela. Contractor site, wĩa ũsu in the next one month, nyũmba ĩsu ĩthaa ĩthelu, nĩkalika syana, na maũndũ makasonga. Yĩ. Yu andũ mesovya yu, Mamanye kana yu, kũthũkũma kwĩ ngalĩkonĩ yoo. City tia yasũvya yĩendee na ĩsesu maũndũ ma ĩsũvya. Already mena kya bishop ngalĩkonĩ ĩsu. Ĩsu nĩ ĩsũvya na Kambũkũ. Na Kambũkũ. Kando na hiyo, ĩla naĩ vaa pia no twaneenanisye kuhusu issue ya mavalava. Na twasya vena valavala syendelete kũtema. Na as we are talking the last 3 weeks ago, nĩtũnavũthũie valavala kuma Kĩkuswĩ nginya vandũ vetawa Kĩvani. Ũtaĩ waatemwa nĩ mũndũ, twathũkya valavala mũima. Twasyoka twathũkya valavala kuma kwa vandũ vetawa kwa Rachel, twesĩla Mbusyanĩ, twavũthwa nginya vandũ vetawa Yekela. Vatwathi twamba vakua mavia manene mũno manatwaa Yekela, manasiaa maloli maisĩla vu. Na twalikĩla vu, twaenda ũlikĩla Chesũnĩ, twathĩsĩla kanisa wa Mormon, twatheea vandũ vetawa Kamũkĩmanĩ. Na kuma Kamũkĩmanĩ twathela Chavota, twaenda ũthandĩka Wautu. Ona kũtw'ĩka ĩtinga nĩnathũkie nzĩanĩ, lakini yatwawa yende ĩseũvw'e, kana ĩsyoke. Kana yooka yende yathukye valavala wa Ngunga, na yathukya valavala wa Chang'a, na nayo grading ĩyosea vau. Grading yaĩle kwĩntha yĩ on site ũmũnthĩ. Ĩtinga ĩla kwĩ grading. Kana yende yĩke grading valavala ũsu, na ĩsyoka yĩke grading valavala ũsu wa Mbusyani, yĩke grading valavala ũsu wa nginya Kamũkĩmanĩ, na ĩsyoka ĩlike yĩke grading valavala wa Wautu nginya Katĩkomũ, na ĩka grading valavala wa kuma Kĩumonĩ nginya Mĩtĩnĩ kwa Malũũ, na yĩka grading kuma kwa former deputy governor Adelina Saint Teresa nginya Nzũkĩnĩ ĩtheo, ĩnzĩlĩte Nyokonĩ, Mũsalala, nginya vaya ĩtheo Ũsĩnĩ. Yu twakũna kĩu, twĩenda tũkĩte ũminũkĩlĩlya mwaka. Kwoou kĩ valavala, mwaka ũũ kĩu nĩkyo tũnavangie. Ona kũtw'ĩka ve valavala ũmwe ũnengetwe contractor wa kuma vandũ vetawa Mbaloni, ũkatheea ũkavika Wautu, kwĩkwa grading. Na ũkaingĩ yosea kya mbeke, wĩsĩla vandũ vetawa Mũkyamo, kwa Mwove. Ambatĩla wĩthandĩka vandũ vetawa Nzũkĩnĩ ĩngĩ, wĩtheea Ĩsovya, ũyenda kwambata Kavata Nzou. Yu, isu nĩkyo valavala ila tũnavangie mwakanĩ ũũ. Na already they are on course. Yes. Nĩtatie tasyangya maũndũ ma ũiiti. Na andũ ma Kyambeke makũna simũ ĩũlũ wa sivitalĩ wa Kyambeke. Mheshimiwa, vaendee ata kana vavikĩtwe va? Sivitalĩ wa Kyambeke nĩtwatwĩkĩte 2.5 million. Na twĩkĩte 2.5 million syaĩ sya kwĩka renovation, na kwaka kitchen. Oyu, paa visanĩ ũũ simũnĩ ũũ wakwa ngakwony'a, wĩthĩa kitchen ĩkĩnakitiwe. Vau nĩ wĩa ũendee nesa. Na at the same time, renovation ĩu nĩyo yĩendee. Mokĩte ũthakya hospitalĩ w'onthe, mekĩe mavati maimbya. Nĩ kana wĩthĩe sivitalĩ wekala ta sivitalĩ, wekekala ta ĩsyũko kana kowatiwe. Ũkaisya visa ũũ wĩ vaa simũnĩ ĩnu wĩthĩa mavati asu mailye naĩ mũno. Ndeto sya ũw'o. Kwĩ nĩ matune, ona kĩw'ũ kyamo makĩthengeko kanyw'a kĩtowa. Lakini as we are talking now, asu nĩw'o wũkĩte kuma vau, kana ũvetangwe. Waisya visanĩ ũũ wĩ vaa, kĩĩ nĩkyo kitchen. Kitchen kĩĩ nĩkona kĩlĩothela. Ĩĩ nĩ lĩma yu. Ĩĩ, modern kitchen. No makonfirmie kana kitchen already nĩ ngite. Ĩĩ, nĩ ngite. Na yĩendete ĩkavika nginya level ya ũthela. Nũndũ wa kwĩntha, papa ni kusema na kutenda. Kĩkovo fashion board. Yes. Kwoou so far, so good. No nasye sivitalĩ wa Kyambeke yu ũendee nesa. Na at the same time, nĩnĩendee na ũneenany'a na ngavana mũno, na andũ ala angĩ me ũtongoinĩ. Nĩ kana sivitalĩ ũsu ũnengwe level 4 status. Kyambeke. Yes, na yu kĩĩ nĩkyo kĩmwe ũkwona kĩtuma tũkũna tũmaũndũ aa. Ũnoonie twathi mwaka ũnavĩtũkie tweekĩa waiting bay. Twasyoka twa ũfenzi, twawĩkĩa gate, twawĩnzĩa kyoo kya imbya kĩseo, modern, paa kwa ward ilĩ. Na at the same time, oyu tũendee na ũthakya mavati nĩ kana tũmanye ũndũ tũtonya kũ upgrade na tũisyoka twake radiology. Tu twĩ na radiology na lab, sivitalĩ wa Kyambeke wĩthĩa ũtialĩtye ũkaenda ũkamwoa wĩtw'ĩka level 4 mortuary. Mortuary. Yes. Nĩ kenda ĩndĩ ĩtw'ĩke level 4. Yes. Nasyo, within the course of this coming year, no tũkũnie ĩsu. Nũndũ sivitalĩ ũsu, andũ aingĩ mathĩnĩkaa mũno nũndũ wa ũiiti. Wĩthĩa mũndũ auma Kyambeke na enda akakue kamota nginya Sultan Hamud. Ĩsu nĩ ngili nima. Kwoou ĩũlũ wa mbesa ila ũthi kũiitwa nasyo, ve ngili yĩ ĩũlũ. Kuma Kyambeke nginya Kĩlũngũ nĩ another ngili ĩngĩ. Kuma Kyambeke kũkavaa Wote, nũndũ sivitalĩ syĩ ũkuvĩnĩ nĩ Sultani, Kĩlũngũ na Wote, kana Makĩndũ. Wĩthĩa ĩ cost ya ũiiti kwake, yĩna extra 2000 sya transport, ũtenesa ũya kana ata. Na nũndũ na andũ aingĩ, na ĩkavĩte nginya Nzakika kũu Nzaũĩ, ĩĩ, nginya ĩkakava nginya Mindoni Mwangine, nginya ĩkakava all the way nginya not Katiko, Mũkaa. Ĩkavĩte pia ĩkatheea ĩkathi ũkava vakuvĩ Mbitinĩ. Ĩĩ. Vau ĩsu sivitalĩ ĩtonya ũtethya andũ ma Makueni in a very wide way. To Yelima peke yake. Yu, kwa ĩla ngũkũlye, mo andũ ma vau ĩ, ĩla matiwa na andũ moo matwaa mochari va? No makuie makatwaa Mũtungu, ai, which is Nungune. Na ti vaasa? Vaasa mũno. Ĩĩ. Na kwanza kwaua yu, ĩĩ, ivalava syathũka, ĩĩ, imwe imesokua andũ na moko. Ĩĩ. Kwoou nĩ kĩndũ, nĩ a high need. Aya, ala angĩ no matwaiwe nginya Makĩndũ. Nũndũ nĩvo vena mochari. Vaa angĩ nĩ Sultani, kala ke Sultani kanini. Ĩĩ. Kana makaete vaa Wote. Ĩĩ. Yu ũisyo ĩthĩa andũ amwe mathĩnĩie vaa katĩkatĩ mathela. Ĩĩ. Na nũndũ nake bishop e vaa. Ĩĩ. Nĩtũũpambana na ala makwete nya ũvango ũsu wa kũmatilĩla kaĩndũ kaa makanenge. Ĩĩ. Nũndũ no nginya tũnengwe kaĩndũ kaa kokĩlw'e nĩ ũlũ. Na kwongela mboya. Na kwongela mboya, haleluya. Mwĩai e mbee, twĩ mbee. We, andũ me Lima. We, Ngũmbaũ yenyu nĩ nayo vaa na nũkwĩw'a ũndũ mwalanĩlw'e syĩndũ. Aya. Ve kĩndũ kĩngĩ natiie kyeetwa staff sya Chang'a. Ĩĩ, by the way. Kyeetwa staff quarters sya Chang'a. Ĩĩ, yu ũthũkũmi wa mwakanĩ ũndũ navĩtũka, ũndũ navĩtũka vau. The staff quarters sya Chang'a already. Mũradi ũsu nũvikĩte kwa Rendo. Nĩna visa waw'o vaa. Nĩndembeaa mũno ndũkakũlye. Nũndũ ũtongoesya no nginya ũkatembea, ũkamanya kĩla kĩendeea. Already, mũradi ũsu nũendee na nĩwakĩtwe. Ma staff, matakĩtalĩ ma Chang'a nĩmakiwe nyũmba nzeo mũno, na yu ĩvikĩte katika Rendo. Ĩĩ. Yĩlete kĩwa kĩala. Ĩĩ. Nĩ kana nayo ĩkitwe. Na at the same time, nĩkwatany'a kau na kyoo kya vandũ vetawa Mũsalala Dispensary. O nakyo nĩ understanding kĩnengetwe contractor nũnanengiwe. Na nĩũthi site nĩ kana enze kyaũ kyoo kyu. Kĩngĩ nĩ sipitalĩ wa Nzũkĩnĩ. Sipitalĩ wa Nzũkĩnĩ naw'o Contractor ndeĩlota thi site. Ĩĩ. No kwĩnthe quotation yaw'o wĩ yũlangũ, na no tũendee na ũneenany'a twone kana vetha ve vandũ, ngavana tũmanthĩa tũpesa tũnini, ĩĩ, tũkongeleela vau, ĩĩ, nĩ kana wĩsethĩa nĩtweka ata? Ĩĩ. Nĩtwaseũvw'a sivitalĩ ũsu. Kwoou in a nutshell, no nasi paa yĩ Chang'a maũndũ nĩ maseo, na already ala me Chang'a nĩmesĩ sivitalĩ ũsu nũvikie katika rendo. Ĩ, kwoou nũkwona kĩndũ kĩsongete nesa. We, aya. Yu tũke katĩkatĩ ka kĩndũ kĩngĩ kĩtawa mbasarĩ. Yu asyai maemete vau, i syana siemete vau ikũlĩtye ĩndĩ mheshimiwa. Ĩĩ. Yu tũsisye mbasarĩ. Mbasarĩ nĩnanenganiwe. Na ithyĩ kwa kwelima, tũyaaĩthĩwa na thĩna wa kũnengane mbasarĩ. Nũndũ mbesa ila twavathĩte mbesa, milioni 4.5. Na tũnanengie syana 818 bursary. Na syonthe already nĩ ndive kũvika vau. Ĩĩ. Kĩla nasya no kana asyai mathuthye syana, na nĩ kana nasyo syanengwa bursary, si invest well katika ĩ bursary. Kĩngĩ kĩla ndonya kwasya nĩ kana i bursary isu syĩneanĩte. Kwoou mwakanĩ ũũ, mbanjetinĩ ĩno yũkĩte, no tũũkunĩkĩla mũnango nĩ kana tũisye kana twĩ ũndũ tũtonya kũsyongela, na twone kana ve ũndũ itonya kũkiita andũ aingangĩ. Na pia at the same time, no ngwenda ũneena o na ngavana, kana wĩse ĩthĩa, twĩ ntha na mũvathũkanĩo wa kana ka boarding na kana ka day. Nĩw'o. Etha no kũnengwa onthe manengwe flat kana ethĩwa nĩ athanthanga, nũndũ kaa ka boarding kenengwa mbesa nyingĩ kidogo. Na mbesa isu nĩũshewa kana kangĩ ke mũsyĩ, kana kangĩ nake ke kavinyĩĩe. Nũndũ we mũsyai atwaa mwana o boarding no wĩsĩ kwĩka kamwe, amwe no mesĩ kwĩka kamwe, no meka ũndũ. Kwoou nĩw'a mũyo kenda nĩtũthanthangya imbesa, na tũyĩkĩa flat rate. Ĩĩ. Kĩla kana kakwata, kĩla keũkwata flat rate, nĩ kana o nao serikali wa Makueni ĩthĩwa nĩwavikia andũ aingĩ mbee wa ũndũ tũvangĩte. Kana ũndũ tũsyaĩthĩtye. Yes. Aya. Mheshimiwa, ndisĩ kana ve na ũndũ ũngĩ yu ũtonya kwasya, naw'o ũndũ ũũ nĩ wa ngalĩko sya vandũ vetawa Ĩlĩma. Ũkwasya kana ũndũ wa ĩlĩma ve ũndũ ũngĩ ũneekie ũnolile kana ũvangĩte kũwĩka? Ĩlĩma ve na maũndũ maingĩ mekwĩkwa. Ĩĩ. Nũndũ ĩ blueprint yĩvo. Na kĩeleelo kyakwa nĩ kya mbee nĩ kumya aka ikuu mũongo. At the same time, nĩtũnakĩtwa, tweka ĩla ĩtwa pilot project ya kũnengane matangi. Na twĩka pilot project ya kũnengane matangi, tũnambia ũnenga amwaitũ ala matavika ũsĩnĩ. Na twanengane matangi 23. Na noona kĩndũ kyu kyakiita andũ melĩma mũno. Nũndũ nonaa mwaitũ amũnenge ĩtangi akamba kũĩa. Yaani akasya, "Entha ũmũnthĩ ũũ nyie ndikathi ũsĩnĩ." Ĩĩ. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na nasya kĩu nĩ kĩndũ kĩseo. Ĩĩ. Kwoou project ĩsu nĩ project wenda ũmĩkua mũno. Na ngwenda ũmĩkua na ũito. Nĩ kana nĩ make sure at least out of every four families, kana five families, at least family ĩmwe yĩna ĩtangi ĩlĩma. That is between ĩvinda yĩĩ na vala ngaumĩla nyaũ kĩvĩlanĩ, kana vala term yakwa ĩthelela. Yes. Na kwoou yu, kwa oyu, priority ĩmwe nĩ nayo katika syĩndũ ii nĩ matangi asu. Priority ĩla ĩngĩ nĩ kana ĩlĩma yitũ yĩ na valavala. Valavala sitũ ninakuĩtwe mũno nĩ mbua. Kwoou no nginya nĩsisye ĩlĩma ũndũ ndonya kwĩka nĩ kana valavala nyingĩ isyoke lainĩnĩ. At the same time, nĩngwenda kũsisya mũno upande wa, kando na sivitalĩ, upande wa ECD, twĩna masukulu mataingwa ilasi. Na ndĩsĩ myaka 5 maleli matakiwa ilasi nĩkĩ. Ĩĩ. Lakini ndĩkũlya kũlyo, yu nũndũ yu ninya nĩ kĩvĩlanĩ. Nĩngwenda kũsisya masukulu, ta for example, sukulu wa Katito, na sukulu wa Nyokoni, maĩ na ECD classes. Na ndikwenda mekale, syana syĩsomea vandũ vate vaseo. Ĩĩ. Nĩenda isome vandũ vaseo. Yes. Ve sukulu ũngĩ wa Kĩtundumo, i syana isomeaa paasa ne sukulu. Ĩĩ. Sasa nĩ, it's almost a kilometer away. Yu saanĩwa syana ii ikwatangana ata na syana ii na sukulu ĩngĩ? Ĩĩ. Kwoou to me, that is actually a priority. Na nĩvo ngwasya, pia andũ ma mũika, ve andũ angĩ no ngwona maithĩnĩka mũno. Ĩĩ. Metawa ma bodaboda. Ĩĩ. Ma bodaboda meikala maikwatakwatangwa na asikalĩ mũno nzĩanĩ. Nũndũ wa road license na insurance. Na no niendee na ũfactor, nĩ nzĩa myaũ tũtonya ma provide na insurance na road license. Ĩĩ. Kana maya kwĩnda maisumbuka. Ĩĩ. Issue nĩ kwĩka nesa na ũlũngalu. Ĩĩ. Mwĩai e mbee, twĩ mbee. Nĩw'o. No nginya tũsonge. Amen. Yes. Wa saa 2 vaa ndatĩka 36 mĩtambonĩ ya kameme ka ene MCA Welima Ward. Bishop Jonathan nĩ nake vaa, na mheshimiwa, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwasyoka syoka nganga, twasemba semba nganga. MCA wa Kĩlĩlĩ, yĩtawa Kĩlĩlĩ, Nzakika. Nzakika. Muso. Muso. Nĩwa confirm kana sokonĩ wa Kalamba nĩvakwatĩkana fertilizer ii sya chati, fertilizer usũĩte kĩthangathĩ mavia. Kũu Makueni nũtonya kwĩtha wĩ na information ĩsu, na we wĩasya ata ĩũlũ wa fertilizer? Nĩw'o fertilizer ũũ kĩndũ kya mbee kana asya atĩ, vena syĩndũ ilĩ. Nĩw'o ve na fertilizer wa ũlũsani ũendee na ũtewa. Na fertilizer ũũ wĩtewa in Kenya, na wĩtewa kwĩsĩla NCPB. Ĩĩ. No ngũseng'a mũno ũndũ andũ matonya kũ package fertilizer. Twĩ na DCI vaa Kenya sya kwĩana. Twĩ na asikalĩ ma kwĩana vaa Kenya. Twĩ na security ya kwĩana vaa Kenya. Na mũndũ aitw'ĩka nũtonya ũ package mũthanga in high capacity. Ĩĩ. Na ĩwĩthĩlw'a katika line ya outlets ila sya serikali ite za fertilizer. Na ũsu ũtw'ĩka mũĩmi nũthi kũua fertilizer ũsu. Yĩmini vaa ve kĩndũ kĩna thĩna. Ve mũndũ ũkenga ũngĩ vaa. Na ũla ũkenga ũngĩ vaa, serikali nĩyaĩle ũkunĩkĩla kĩndũ kĩĩ. Ĩĩ. Nũndũ vaing'wa kĩndũ kĩsa ũkũnĩ kũu serikali ĩte nthĩnĩ. Ĩĩ. Na either ve na maũndũ angĩ ngwona, Nĩmatonya ĩtha maenda ũkũna kĩĩ, nĩkwĩtha ve mũndũ matangetĩte mavetange katika kĩvĩla kĩu. Okay. Na nĩngwenda andũ maikese ũkũna serikali, kana maikese ũkũna ũthũkũmi wa kũkĩta kũchimbana. Ĩĩ. Nũndũ nĩnoonie ĩvinda ĩmwe kana nasomie ĩvuku ĩmwe kuhusu some nations, ĩĩ, whereby entha tribe na nĩyo ĩleadĩte, kana entha mũndũ mũna nĩwokwete idara fulani ta ya finance, andũ maithi maimũkinyangĩa, maimũkinyangĩa, maikĩa syĩndũ nyingĩ nĩ kana mũndũ ũsu avetangwe. Maeke ũla woo mekwenda. Ĩĩ. Nĩ hope kana kĩndũ kĩĩ kya fertilizer kĩtangetiĩte kũkita the MD. Ĩĩ. Nũndũ MD aumĩte vaa Ũkambanĩ witũ. We MD wa fertilizer ici no? Etawa Kĩmote. Kĩmote. Na kwoo nĩ vaa Kavata Nzou. Nĩ ovu kana serikali ĩno, yeah, ya Ruto, aha, yĩtangĩtĩte mũndũ wĩtawa Kĩmote. Aha. Nũndũ ndikwona ũndũ katika all sectors, aha, vatw'ĩka kana fertilizer ũka, yani, ũtesawa kwĩsĩla NCPB, wathi kũwa fertilizer katika serikali depot, na wenda kwĩthĩa nĩ mũthanga, ũlikangĩle vuvu ata? Mhm. Wenda ũmbĩa DCI yonthe makomie othe, mavacha mũthanga. Mhm. It means somebody is trying to hide information. Na ti ati maisi the source, nĩmesi the source. Mhm. Let them bring the culprits to book. Mhm. Yes. Ndiasya kwaku, kũina kwatĩka no mwe. No ũtonya ũkwatĩkana, ndasya kana ndwĩkwatĩkana, ndinew'a kĩu, lakini nũtonya ũkwatĩkana nĩkĩ? Nũndũ andũ nĩmaendie kũa fertilizer, nyau, pa, ye mali, nĩmooka kũa vaa Makueni, nĩmeũthi kũa Nunguni Kĩlũngũ. Kwoou makenda andũ asu mekwĩkĩanĩsya fertilizer isu mavikĩtye kuku, then in the mean, andũ makwa mailea kũa. Nĩw'o. Na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na nĩ kĩndũ twaĩle ũkĩkemea nthĩ ĩno kwa nzĩa yĩ mwanya. Nũndũ ndikwona ũndũ andũ metonya ũtũmĩa aĩmi kwa nzĩa yĩlu. It's very wrong. It's conmanship. Yeah. Aya, maũndũ mokĩto, yu kwa tũke tũisisye in general. Mhm. Kaunti ya Makueni. Ũkw'e nĩ ũtwaĩte ou ndũleo tũsamĩthye o tũveke tũiniwe tweyo. Wewe wende kĩsamba, kĩsamba. Ndũleo tũsamĩthye o tũveke tũini. Yaani, tweyo. Wangie mũndũ no ngiitie nĩ tũvanini. Kĩla kĩndũ kyonthe va. Mwande wene. Mpaka vu kanisanĩ. We. Ndũleo kiita. Tũsisye in general, ũthũkũmi wa kaunti ya Makueni. Ũthũkũmi wa kaunti ya Makueni, eka nambe kwasya mbee, nĩ, ũthũkũmi wa Makueni ũendee nesa. Mhm. Ate miradi nĩ mĩkũne. Miradi ya kĩw'ũ, miradi ya palapala, miradi ya sivitali. Mhm. Nyie yu kĩla ndonya kwasya kũvika vau, nĩ serikali wa Makueni wongelange speed ya ũkũna i syĩndũ. Mhm. Nũndũ wenda kwĩthĩa mũradi nũũ nĩwanenganwe kwa contractor. Mhm. Ĩndĩ matukũ ala wĩũtw'ĩka na ũthele, maĩle ũthela matukũ asu. Ĩĩ. Na ũikita kũsongew'a. Ĩĩ. Yu vandũ vatũsongesye, andũ maĩle keep their timelines. Mhm. Nũndũ at the end of the day, ĩla mwasongesya, ve syĩndũ nyingĩ mũno sya affectiawa. Mhm. Kwoou no nasi serikali ya Makueni, it is actually good, and His Excellency Mutula Kilonzo Junior, nĩũvangĩthĩtye maũndũ nesa. Ĩĩ. Lakini, ne ũnindi ũkasa nati, andũ makatie wĩa. Ĩĩ. Entha nĩ wĩa wa valavala ũkwĩnzwa, andũ maeke ũkoma valavalanĩ. Ĩĩ. Entha nĩ kĩw'ũ kĩkwĩnzawa, kĩeke kũextendiwa. Entha nĩ mũradi wa sivitalĩ ũsongetw'e, nĩ kana at the end of the day, andũ mone fruits of the governance. Mhm. Ĩĩ. Asante sana. Na ĩndĩ saa 2 ndatĩka nĩ 41 sya kwakya. Mheshimiwa, ũmũnthĩ nĩ nake va? Nake oke ĩvindanĩ ĩseo. Yu mheshimiwa nĩwĩsĩ, aiye ndũtũtieu. Yu nĩwĩsĩ, ĩyo, andũ aingĩ nĩmosaa mũthenyanĩ ũũ weyo, I mean mũthenyanĩ wa katano na mũthenyanĩ weyo. No mũnthĩ, makasitũmĩa naĩ. We yu watwĩa yo wĩtavanasya ĩũlũ wa? Ndũkamanthe Yesũ mbũanĩ. Nĩtavindya tĩw'e ndeto isu. Asi. Haleluya. Kana nambe kũthokya vo na kawathi kololo. No wĩkĩe ko. Nguo kĩkuvĩ, na nĩenda ũkũtũngĩlĩĩla ndeto isu nĩneenie yo kana ndũkamanthe Yesũ mbũanĩ. Eka tũvoye. Asa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nooka mbee waku saanĩ ũũ ndiũtũngĩa mũvea nĩkwĩthĩwa Ngai mũseo. Na nĩenda ũneena kwondũ wa mwĩthukĩĩsya w'onthe ũla ũnũũthi ũmbĩthukĩĩsya e vala ũĩ Mwĩai wa ĩtunĩ. Eka ũkakiite ngoo syoo na ũkameke nesa. Amentha makwamie mbũanĩ sya mowau. Amentha makwamie mbũanĩ sya vangi. Amentha makwamie mbũanĩ sya ũlevi. Mwĩai wa ĩtunĩ ũkamavetangĩe maũndũ asu onthe, nũndũ kawathi katwĩa nĩ kĩndũ kyaũ kĩla kĩtũtengany'a na wendo wa Klĩsto? Eka vaikenthe ve kĩmwe o na kĩmwe kĩtonya ũtũtengany'a na wendo wa Klĩsto. Mwĩai wa ĩtunĩ, ĩketha naitũ na ũitembea naitũ, na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto twavoya na twaĩkĩĩa. Amen. Amen. Mbivilia yaĩtye ĩvukunĩ ya Luka kĩlungu kya 24 na mũsoa wa 1 nginya mũsoa wa 9, na wakyumwa kĩoko tene, aka maamũka mathi mbũanĩ. Na ĩla maendie mbũanĩ, nĩmaendie kũsisya Yesũ makuĩte syĩndũ syaĩ na vata mũno, na syĩndũ syaĩ nzeo nĩ kana matonye kũmũvaka mauta. Lakini mũsitalĩnĩ ũũ wa 6 wĩasya ta ũũ, He is not here, he has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee. Kana nde vaa nũthayũũkie. Lilikanai ũndũ wamũtavisye ĩla waĩ nenyu kũya Ngalilii. Nakwa nooka nakwĩa atĩĩ, nĩ w'o Vasaka nĩ sikũkũ mũseo, na nĩ sikũkũ wa ũlilikana ĩkw'a ya Yesũ. Ti sikũkũ wa kũtanĩa maũndũ angĩ, nĩ sikũkũ wa kũtanĩa ũtangĩĩo. Na ĩtina wa Yesũ kũawa, ve andũ mataaĩsa kũĩkĩĩa kana Yesũ nũnũũthi ũthayũũka, kana ve andũ mataaĩsa kũĩkĩĩa kana Yesũ nũnũũthi kũkĩla na akatonye kũtembea nĩ kana aete ũtangĩĩo. Na ĩvo tũkwona aka aa ta kĩthĩo kya andũ mookĩla mathi mbũanĩ kwakya kĩoko tene. Maendete me na ĩla expectation ya kana nũndũ nũkwie na nũthikiwe, twĩenda ũmwĩthĩa vandũnĩ vau. Lakini ũsengy'o woo waĩ atĩĩ, ĩla mavikie mbũanĩ, vandũ va kwĩthĩa ĩla mbũa yĩ ngunĩke, meethĩie yĩ mbingũange. Nakwa nĩenda ngwĩa ta mũmwĩthukĩĩsya wakwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, andũ aingĩ makwĩkwatĩasya kana wĩenda kwĩthĩwa wĩ vala wĩ ĩyoo. Kana wĩenda kwĩthĩwa wĩ vala wĩ ĩvindanĩ yĩla meĩsĩ kana wĩ na mathĩna. Nĩenda ũkũneenea ũmũnthĩ ũũ na ndiũprovesaĩa ũmũnthĩ ũũ kana vau mekũexpectia wĩnthe wĩ vo, meũka kwĩthĩa mbingĩlo, yani meũka kwĩthĩa kavulĩ kau mekwĩnzie nĩkavingũiwe. Na Yesũ, Mbivilia yaĩtye, ĩla malikile nthĩnĩ me na wia mwingĩ kavulĩnĩ, meethĩie mũlaĩka ailyĩ vandũnĩ vau. Na ĩla wailyĩ vandũnĩ vau amakũlya, "Mwĩenda ata?" Mamwĩa, "Twĩmantha Yesũ ũla ũnathikiwe. Twĩmantha Yesũ ũla ũnaiiwe vandũnĩ vaa." Ĩndĩ mũlaĩka amea, "Mũikamũmanthe vandũnĩ vaa, nũndũ nũthayũũkie. Na sisya vala ũnakometw'e, o tondũ wamũtavisye ĩvinda yĩla waĩ naku Ngalilii." Nakwa nĩenda kwasya atĩĩ, ũmũnthĩ nĩneenea mũndũ ũthikĩtwe na akavw'ĩkwa na akaminĩwa ndose. Lakini nooka ngwĩa atĩĩ, onoke nthũthikĩtwe nĩ vangi, onoke nthũthikĩtwe nĩ ũwau, onontha wĩnzĩwe kavulĩ ka ũkya, onoketha wĩnzĩwe kavulĩ ka ũkũmina, ve mũndũ wĩtawa Yesũ Klĩsto. Na nũndũ nĩwathayũũkie na ookĩla kuma kwa akw'ũ, ne ũthyũ kumya kavulĩnĩ kau. Nĩnĩsĩ ve andũ maminĩtwe nũkya. Ũkethethya kwaku andũ makwonaa ũte maana. Maũsisya mekwolota syaa inya, maikwolota kala kamwe. Nũndũ mekũlya mũndũ akathandĩkĩla va, mekũlya mũndũ akaumĩlĩĩla ata. Ĩndĩ nakwa nooka ngwĩa atĩĩ, kwĩsĩla Vasaka ya Yesũ Klĩsto, kwĩsĩla ũthayũũkyo wa Yesũ Klĩsto, o naku nũũthi ũthayũũka. Syana syaku nĩsiũthi ũthayũũka. Mĩũnda yaku nĩyũthi ũthayũũka. Biashara syaku nĩsiũthi ũthayũũka. Kyonthe kĩla kyaikalĩkĩlye ta kyaaie nĩkĩũthi ũthayũũka. Nũndũ Yesũ ookie kũmantha na kũtangĩĩa kĩla kyaaĩte. Eka ngwĩe ndũkamake mwaitũ, ndũkasembe kwa mũndũ mũe. Wathi kwa mũndũ mũe kwongela kavulĩ, ndũkasembe kwa ala andũ masomaa moko. Wathi nthĩnĩ woo nĩmeũkũveta. Ndũkasembe kwa andũ ala meũthi ũkũthuthya na ndeto sya ũkwananga. Wenda nesa ki, wĩnzĩwe kavulĩ nĩ yĩimũ, enda ũkalike vala ve Ngai. Ndũkasembe kũndũ kũtekwata ũtethyo, nũndũ ũunĩko wĩ nthĩnĩ wa Klĩsto. Ĩla yaĩtye atĩĩ, Kunĩa Savuli kĩlungu kya 23 na mũsoa wa mbee, Yeova nĩwe mũĩthi wakwa, ndikaĩwa nĩ kĩndũ. Ndeto ĩsu ya ndikaĩwa nĩ kĩndũ yĩmini kana nũkũsyaasya nesa, nũkũshungulĩkĩaa nesa, o na ũkavw'ĩkwa kavulĩnĩ ne ũthyũ ũkũkĩlya kavulĩnĩ kau, o na ũkekwata e vau kwondũ wa ũkwĩka nesa. Nakwa ndoka ngwĩe kwakya kũseo kũũ, ndũkatate kwĩmakĩa. Mwaitũ ũkomete kĩtandanĩ wĩ mũwau, kau no kavulĩ ka mũthemba, lakini Ngai ne ũthyũ kũvetanga kavulĩnĩ kau. Ndũkone ũwau waku kothi kũvikĩa kũkũa. Aa, kwĩsĩla wasya ũsu wĩw'ĩte oyu, wĩenda ũthayũũka na Yesũ, na ũyuma vau ũkwamĩte, nũndũ Yesũ okie ũkwamũa na kũtwaĩĩsya kĩla kyaaĩte. Mwĩai akwĩke nesa, na aikũathima, na nzĩa ĩla ũtonya kũlika kĩndũnĩ kĩĩ no kwĩsĩla kwĩtĩkĩla ũ Yesũ aũtangĩĩe. Amen. Eka ngũvoye. Bwana, Mheshimiwa, Bishop witũ, ũtinavoya. Yes. Nĩenda twose simũ vaa. Yes. Kwa kũĩkĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yes. Ve andũ maitũ me na mathĩna. Yes. O pengine mũndũ akũelesye, ũkw'a ũũ nĩ MCA na nĩ bishop. Amen. Akũelesye nĩthĩĩtwe na thĩna wa kwalw'a, nĩthĩĩtwe na thĩna ũvw'a ũna nĩ kenda ũivoya. Yes. Andũ aa monthe mavoyanĩsye vamwe. Asante. Ĩya. Ĩndĩ we ĩla mwĩ vaa mbungenĩ twawĩsaa kwĩa spika we kwa kana namba ũkumba moko ĩ. Aiye, nĩ wĩa vau vekala wa mĩao. Lakini twasyoka ofisinĩ, nĩnĩsa ũmũvoya, nĩnĩsa ũvoya, nĩ onake nũndũ ti ũseo tũkavoya. Nĩwambĩka nesa. Na nĩ vau kwondũ wa kĩu. Na nĩwathima ngoo yakwa. Amen. Kweka twĩw'e o andũ elĩ atatũ. Ĩĩ. Mwĩthukĩĩsya, ũũ nĩ bishop na nĩ MC. Ũkw'a tũkĩte kũneenea maũndũ melĩ malakini u. Ngai esĩla ona vau ambĩndũ ũu ĩvĩte nzĩa ĩkai maandĩko ma Ngai, vaingwa mũndũ ũkamasiĩa. We! Ndekea. Nĩwĩsĩ ngũsyaasya ona yetho yĩĩ yĩngĩ u ũkethĩa nĩona. We yu vala ũvikĩte ndwĩ MC, wasomete ũkavika va? Andũ aingĩ monaa ta nĩsomete kĩsomo kĩĩ kya Mbivilia kĩ kyoka. Lakini eka, nũndũ no wangũlya, eka ngũnenge chronological flow yakwa ya vala nsomete kana nyie netwa university, ndyathi university ya mbee. Ĩĩ. Na naĩwa mbesa na nalika Nairobi, nalika mjengo. Ĩĩ. Mwishowe nesa ũkwata mũndũ. Naokoa mũndũ aithela kĩw'ũnĩ. Na kaĩ mũla naokoa nĩ mũnene wa university. Na ĩla namwokoie anenga scholarship ya kwĩka diploma. Neka diploma in communication and music. Na in the process, neentha nĩ the best student in Africa and America. Yeah. Na asũngũ matũma mbesa, yeah, nũke kũsoma nĩ Daystar University. Yeah. Na no, newa nĩke degree ĩla naendaa kwĩka Kenyatta University. Neka degree ya Bachelor of Commerce, Business Administration and Management. Nĩ vau, nasyoka kwĩtha nĩ the best student in leadership, kana kĩũtongoi. Ĩĩ. Nasyoka mũndũ ũngĩ atũma mbesa syenda syĩ excess. Ĩĩ. Mbesa ĩtheu mbesa isu nĩtia university. Newa nongele kĩndũ kĩtawa second major kana second degree. Ĩĩ. Neeka second degree ya Bachelor of Commerce, ĩĩ, Sales and Marketing. Nauma vu nathi ũthũkũma. Nathi nathũkũma makambuninĩ maingĩ mũno. In the process, some of them are East African Cables, Telecom Kenya, Linksoft. Nĩ vau nathi neeka masters. Neka MBA, Master of Business Administration. Namina kwĩka Master of Business Administration, nathũkũmanga nona naĩle kwongela. Nathi neka and PhD in Leadership and Governance. Navika vau, in the process, nĩo wĩanĩ. Etha nĩngwĩa nĩ na haja kwenda kwĩka nyaũ maũndũ ma kĩmbibilia nũndũ nĩ mũtavany'a. Yeah. Nĩvo nasyokie nathea South Africa. Ĩĩ. Nathi neka degree in Theology and Divinity. South Africa. South Africa. Na that's through online. Na that one already is done and finished. O yu tũnena vaa nĩendee na kwĩka law. Wow. I'm doing law. Because I want to become strong in the constitutional matters. Wĩthĩe yu vaa ngetha nĩna mũthũkũmi wa Ngai na nĩ wakili. Yes. Hallelujah. Ndeto isu syanĩ syĩtwanĩ ya Yesu. Na mawakili onamo nĩmaĩle kwĩtha mesĩ Ngai nũtangĩĩa. Ĩĩ. Yes. We, asante. Na yu kũkũlya ĩ. Ĩĩ. Ve ũndũ vekwa, yu ũĩ ũũ wĩ naw'o. Yaani waona mũndũ mũĩ ũkethĩa ũĩ nũkwona, yaani yu ũũ nĩ ũĩ waĩlĩte kũtethya Makueni yonthe. Eka ngalĩko sya vandũ vetawa Elema. Nyie nĩwĩsĩ nĩona ũĩ ũyũ, na nũndũ Ngai nĩtĩmũvoyete na Ngai nũmũvoya. Ĩvindanĩ o yĩmwe, nĩnakwathanĩa kwĩtha wĩ seneta wa ũtethya Makueni. We. Eka. Ũkw'o ninyie ngũkwathanĩa. Ĩ, nyie ndinena nĩasya, eka kwĩthĩwa kwakwa ta ndeto syaku. Amen. Ndeto isu syaneeniwe Mary ĩla weeiwe nũkasyaa Yesũ. Ĩĩ. Na nũndũ we yaĩ prophecy. Ĩĩ. May your word come to pass. Ĩĩ. In Jesus' name. Amen. Amen. Ndwanengwa mavata. Eka tũvoye. Ndio, ndio ũtilĩla wĩvoya. Eka tũvoye. Mwĩthukĩĩsya wĩ vala ũĩ, ũũ nĩ Bishop Jonathan Muthoka, namba yakwa nĩ 0722737315, 0722737315. Eka ngũvoye wĩ vala ũĩ. Nĩnĩsĩ vatonyekana ũkentha ũtenakũna simũ, ĩndĩ Ngai ũla wĩ ĩtunĩ nĩwĩsĩ mavata maku. Asa, Ĩthe wa Yesũ Klĩsto, twoka mbee waku saanĩ ũũ, mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, ndienda kũvalũka mbee waku kwondũ wa matei. Mwĩai wa ĩtunĩ ũkatheesye matei thayũnĩ wa kĩla mũndũ w'onthe Makueni watwĩthukĩĩsya e vala ũĩ. Aingĩ nĩmatonya ĩtha me na mathĩna me tofauti. Kwĩ ala me na mathĩna ma mbesa, kwĩ ala me na mathĩna ma mowau, kwĩ ala me na mathĩna ma mĩsyĩ yoo, kwĩ ala me na mathĩna ma syana syoo, kwĩ angĩ me na mathĩna o na matesĩ nĩ kyaũ kĩendee, angĩ me na mathĩna o na ma kwĩkwa naĩ na kũawa nĩ andũ. Mwĩai wa ĩtunĩ, eka mũlaĩka waku Mikaeli, ũla wũkitĩaa endwa, akathee na kũmokitĩa me vala maĩ. Ala awau enda ũkamavosye, Ala mate na mawĩa na mate na mbesa, enda ũkamavingũĩe mbuthi sya ĩtunĩ, na ũkamonoesye wendo wĩ mwanya, na ũkamonoesye ũkwati wĩ mwanya kwĩsĩla ũthũkũminĩ woo. Nĩnavoya mbua nĩ kana ala maumasya syĩndũ syoo mĩũndanĩ makatonye kwĩna, matonya kũkwata syĩndũ syoo na maikaende kwĩna na kĩĩo. Mwĩai wa ĩtunĩ natheesya ĩtu vandũnĩ vau, mwendwa ũĩ. Atheesya ĩtu vandũnĩ vau, kĩla ũmwe ũĩ, o na angĩ me savalĩnĩ makiite, o na ala me sivitalĩnĩ makiite. Mwĩai wa ĩtunĩ meke nesa, mũndũ onthe Amakueni ndakese kwakya ameyĩĩa kovekiwe ata. Ĩndĩ makaende kwona kw'oko kwaku kwĩ vinya, o nakwa inenga vinya wa kũendeea na ũvoya na kũũngama na serikali wa Makueni, na pia serikali wa Kenya, o na pamoja na kanisa na familia. Mungu wa ĩtunĩ, Ngai wa ĩtunĩ, eka ũkeke nesa nĩkwĩthĩwa Ngai mũseo. Navoye andũ ma ene nĩ kana makende na ngwatanĩo. No kamanenge woni, thanthakya kĩtese kĩ kĩkavikie o na Kenya yonthe, nũndũ nĩ kĩtese kĩ na vinya, nĩ kĩtese ũkyũkĩlĩtye. Eka Mwĩai wa ĩtunĩ ũkeke nesa. Kakĩsambo nake namũvoya na athũkũmi ala angĩ vandũnĩ vaa, kĩla ũmwe ũkamũkiite kwa nzĩa syĩ mwanya. Amekwenda kũendeea na mbee ũkamokĩlye, amekwenda ũthanthaa ũkathanthae, ũkamaathime maĩlika na makyumaala nĩkwĩthĩwa Ngai mũseo. Ĩyĩĩkĩĩthye kĩla ũndũnĩ, taĩĩka kĩla ũndũnĩ nĩkwĩthĩwa wĩtawa Ngai na ndũalyũkaa. Na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto twavoya na twaĩkĩĩa. Na sote tuseme, amen. Amen. Mheshimiwa, ndeto yaku ya mũthya, saa 3 tũkwate kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku, na ũtamba ũtũtũngĩlĩle namba ya simũ. Ndeto yakwa ya mũthya nĩ kana, mbee, nĩ mũvea kwa ala onthe mamina ũtwĩthukĩĩsya, na eka nasye, kĩu kya Ngai wakũlya nĩ kana nĩnakĩneenea contractors meũnini kwĩtha me fast, nĩ kana wĩse ĩthĩa maĩ na aselekya wĩa. Nĩenda kwasya, nĩmwĩkwatĩsya mũthenya mũseo, nĩmwĩkwatĩsya matei ma Ngai, Na ngavana witũ e vala ũĩ, Mwĩai emũathima na emũsiĩla, ndakese kũkinya nzĩa ĩtaĩlĩte, ĩndĩ akinyaa kĩthanze kĩvoo.